Tšau, barbikassad! Täna! Täna on meil uued mänguasjad, millega mängida. Enne, kui hakkad retsepti vaatama, tahan ma su käest midagi küsida. Kas sinu grilli all, risti peal, toimub samasugune segadus nagu minu omal? Ehk siis... Kõik võimalikud rasked süsteemid, mis seal sees on, vedelevad siin peal lihtsalt, sest et neid ei ole mujale panna. Või on? Enam ei ole, sellepärast et Dreamfire mehed on välja mõelnud sellise asja, mis käib siia selle sama risti külge. Lahtrid, paned oma asjad siia, kõik on puhas, ilus ja tore. Mine siia video alla, vajuta linki, see viib sind otse selle toote peale meie poes. Saa selle tootega rohkem tuttavaks, organiseeri oma kaos, nagu meie seda tegime ja naudi puhast grilli ümbrust. Nüüd aga vaata retsepti edasi. Kui sina oled usin meie kanali jälgija, siis sa oled vaadanud ka meie steigiseeriat. Steigiseeria üheks keskeks asjaks oli see PK grill ja seal peal siis need ägedad restid. Ja paljudel on olnud siis ka küsimus, et... Kas ma peaks selle PK grilli endale ostma, kui ma steigi fänn olen või mis ma nüüd siis teen? Siis meil tegelikult on selle jaoks lahendus. On juba mõnda aega. Selle asja nimi on grillgrade'i komplekt Kamada ahjudele. Ja põhimõtteliselt on see sama kraam, mis selles samas PK grillis on. Sellepärast, et PK grill ise ei tooda seda. Et tema jaoks grillgrade, kes on ka Ameerika firma ja Ameerikas teevad, teeb need restid. See siin on siis tehtud Kamado jaoks ja Kamado jaoks selliselt, et sealt servadest justkui on puudu. Ja ma uurisin selle kohta, et miks see nii on. Siis nad ütlesid, et nad proovisid seda muna erinevat suurust igate pidi. Nad on võimelised tegema ümmargusi ja kõike asju, aga selliselt toimis see grillgrate seal sees kõige paremini ja sai selle resti kuumuse kõige ühtlasemaks. Meie asi on testida. Muidugi testida uut ägedat kraami. Loomulikult selle komplektiga tuleb kaasa ka see äge kahvel. Et pärast võid steiki keerata ja süüa ka sellega, kui tahad. Aga meil on steik. Meil on äge Uruguay ribai. Kuidas siis alla selle ikka teha. Ja see oleks nüüd vaja ära maitsestada. Me ei hakka tegema võistlussteike sinna peale. See on mõtetu. Ma lõikasin ekstra just, et oleks jämedam ja ägedam. Et saaks seda värki seal testida. Aga nüüd, maitsestamise aeg. Meie oleme olnud kogu aeg need vennad, kes taavad seda trummi, et kui on steak, veise, liha, mis iganes, siis blue sock, golden beefi ja kõik on juba hästi. Steigi peal kodus ka alati olen teinud ja alati tuleb välja. Aga millegi pärast ma panen ta täna siia riiulisse tagasi. Sellepärast, et tegelikult on olemas ka teisi maitseained, mida steigi või veiste või asjade peale panna. Näiteks Southern Dutchi All About Steak. Sai proovitud ja väga üllatunud oldud. Üllatus oli see All About Steak selles mõttes, et see maitse sügavus, mis tuli võrreldes Golden Beefiga, oli hoopis teissugune. Ta oli oma jagu maitsekam, ma ütleks. Aga proovime ära. Saladuseks ei jää. Saame grillgrateidega ka mängida. Ja... Nii palju teeme, et võtame Worcesteri ja kasutame seda lihtsalt sidusainena. Õnnalt siia peale. Jämeda tükkiga on tegu nii, et julgelt võib maitsained panna. Ja teine pool, sama protseduur.
esiteks on see Worcestershire siin all sidusaine ja teiseks steiki me ei taha jätta pikaks ajaks maitsestuma ja nii edasi, ta on ikkagi üsna õrn liha, siis see vedelik paneb selle maitseaine hästi kiiresti sulama. Aga nüüd lähme õue ja vaatame, mis masinavärgi me seal ehitanud oleme, sellepärast, et no see on mina, ehk siis ma ei tee asju nii nagu kuskil juhendis kirjas on, ma ikkagi mõtlen, kuidas, mis ja nüüd saab edasi ja nii edasi, et ma tegin natuke teistmoodi, aga lähme vaatame. Kõik see pealt näitan teile asju, mis ma teinud olen siia sisse, ehk siis smokil on võimalus panna erinevad kihidreste. Ma olen pannud ühele poole pool kuud nii-öelda kaks kihidreste ja siia vahele soojusajutusplaadi. Selleks, et mul tekiks ka külm pool, kuhu ma saan pärast järel küpsema panna. Siin on mul siis grillkreidirestid, aga asi, mida ma unustasin. Aga ei tohi unustada. Võid on vaja. Ja võid on vaja sulanud kujul. Ehk siis läheb mul siia külma poole peale praegu. Aga steigi. Võtame. Ja grillkreidile. Ühe pisikese nüansiga. Paneme siia vähekene spreivärki ka peale. Nii ja küpsetame. Ja nüüd siis loeme poolest minutit. Nii, poolest minutit. Nüüd siis mugav tööriist. Nii, vaatame, saime esimesed triibud kätte. Ja nüüd on vaja ta tagasi panna. Kui ma tahan risti saada, siis on hästi lihtne. Triibud. Panen selle kafli peale ta täitsa risti, kui tahan teemanteid, keeran natukene nii, täna tahan riste, hops, tagasi, väike vajutus ja küpse. Niimoodi, järgene poolest minutit on möödas, hopladi, tadaa! Ja paneme siia peale tagasi, aga see ei ole veel kõik, sest ma juba kuulen, kuidas mul või siin keeb. Ja nüüd on väga õige moment seda võid siia teisele poole panna. Järgmine poolteist. Ja nüüd, et teisele poole teha kah risti, siis ime lihtne. Hops, hops. Kõige parem on, kui sa võtad harja, teed vahepeal vähekene puhtamaks seda. Nüüd oleks vaja kinni hoida seda sama ajal siin millegagi. Tšau. Või teeb alati kõik paremaks, panen veel. See on nii jäme tükk ka. Ja õige mehe tükk see võetud. Vaatame muidugi kaugel me oleme või kui kaugel me ei ole kuskil veel või oleme küll, täitsa vägev poolest mintsi, siis me oleme ikka väga lähedal juba. No nii, hakkab kätte jõudma meie
aeg. Ja kohe saame teada, mina tahan oma steiki 55 graadi juurde. Ja kui sul on ribai, siis siin on selline fileetükk ja siit ma mõõdan seda. Sest et see teine tükk seal, see siit on ammu kaugelt eest ära. Aga sellel on veel kõvasti minna mul siin. Mis asju ta nüüd mulle näitab siis? Miks see selline on? Enne näitas rohkem. Iga tahes järel küpsema. Sellepärast, et... No. Teisel mulle võiks kõr rohkem risti olla äkki, aga... Ja nüüd ma panen ta siia kõrvale. Panen jälle natukene võid ka peale, et ta siin põnevam oleks. Done. Nüüd paneme steigi puhkama ja puhkama steigi rusika reegel sama kauaks, kui ta siin ahjus oli. Meie puhul siis 8 minutit. Steik on puhanud. No, näeb välja nagu päris ikka. Ei ole midagi öelda. Võtame oma tundee noa ja hakkame kuskilt otsast minema. No, siit on siuke medium. Siin on täitsa reer nagu veel. Mulle ka väga meeldib. Nüüd oleks ära käärsti vaja, kes oma steiki bluuna sööb. Nii, siin on siis ikka rasvariba meil, mida me ei taha süüa. Me eemaldame. Ja siis kõige magusam osa ribaist, ehk siis... mina ei tea, mis selle eesti keele nimi on, spinaalis on igades steigi ringkonnas kasutusel. Et... Väga hea koht on see, sest siin on hullult palju rasva ja see on mõnuselt läbi kasvanud sellest kõigest. Keelmas ära. Läheb nagu sulavõist. Kõige tähtsam osa. See Southern Dutch Graham on väga hea steigi peal. Ja see Uruguay ribai on ka ikkagi väga kõrge tase steigi puhul. Ma räägin ühe loo. Ma räägin selle loo, et tegelikult oli, räägin minevikus, meil steigist üks video veel, kus me näitsime oma grillgrate. Aga tänaseks võib öelda, et jumal tänatud see video kadus meil ära. Keegi tea kuhu, just kadus ära. See video oli tehtud, mis ta siis oli, Namibia rohumaa veisest. Ja see loom oli ikka kapanud, noh. Ta oli ise vist tapama ja jooksnud. Sest et rasva seal ei olnud ja maitse oli
enam kui kohutav, kuigi ta nägi lõpuks ikkagi ilus välja nagu seegi, siis see maitse seal sees oli kohutav. See on täiesti teine tase. Kui teed steiki, siis vaata, et loom, mida sa steikiks hakkad tegema, on olnud grain fed, ehk siis jõusööda peal, vähemalt mingi aja nuumatud. Puhas rohuma, see tõdub seda, et on oma rasvad maha jooksnud. Mina jään siia nautima, vaata ajaviiteks meie veebi, hakka jälgijaks, kas YouTubes, Facebookis või mis veel parem, mine vaata Instagrammi. Seal oleme ka olemas ja seal on meil pidevalt uued stoorid. Tšau!